аатыттан бу ахсын буолаары турар Улуу Кыайыы 74 сылынан уонна бу биһи республика дьоно бүттүүн киэн туттар биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Тарскай 95 сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдиирбин көҕүлээн. Николай Николаевич Тарскай кылгас кэмҥэ олорон ааспыта, кини баара-суоҕа 38 саастааҕар бу сиртэн туораабыта. Гынан баран кини бу төһө даҕаны эдэр сааһыгар бу олохтон туораатар, кини үлэлээбит үлэтэ уонна оҕорбут үлэлэрэ, киллэрбит кыайыылара элбэх киһи уһун сааһыгар тыла олорон кыайбат үлэтин оҥорбута. Ол курдук физкультура уонна спорт сайдыырыгар, сайдарыгар элбэх үлэни ыытан, олук оҥорон, бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги Сахабыт сиригэр спорт, физкультура маннык үрдүк таһымҥа таҕыста диэн бэлиэтиэххэ наада. Биһиэхэ Уус Алдан улууһугар бүгүн эмиэ бу Николай Николаевич төрөөбүт сиригэр Баатаҕайга тэрээһин буола турар. Ону таһынан быйыл бу Николай Николаевич 95 сааһыгар анаан Баатаҕайга эмиэ улуусунай ыһыах ыытыахпыт. Бу ыһыах чэрчитинэн Николай Николаевич аатынан спортивнай күрэхтэр буолуохтара уонна бу күһүн улуус киинигэр Мороҕоҥҥо улахан спортивнай общественность форумун ыытыахтаахпыт. Ону таһынан оттон улахан үлэлэр бараллар. Николай Николаевич аатын үйэтитэргэ үлэлэр салҕанан бара тураллар. Ол курдук элбэх бэлэм үлэ Николай Николаевич 100 сааһын көрсө буолуоҕа. Ол курдук бары үлэҕэ 2021 сыллаахха Уус Алдан улууһугар Саха Республиката төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтии Үрбэ ахсыс саха норуотун спортивнай оонньуулара буолуохтаахтар. Бу оонньууга эмиэ улахан спортивнай объектар тутуллуохтара. Ол курдук саамай улахан тутуллар баараҕай улуус киинигэр эмиэ Николай Николаевич аатын сүгүөҕэ уонна бу спортивный объект многофункциональный спортивный комплекс иннигэр Николай Николаевич бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйыахпыт. Онуттан өссө төгүл барыгытын бу Николай Николаевич 95 сааһынан итинник эҕэрдэлиибин. Николай Николаевич олук уурбут спортивно физкультурно спорт сайдар сайдарыгар бу эйгэ Саха сиригэр өссө даҕаны сайда турдун, чэчигирии турдун диэн баҕа санаабын этэбин уонна Кыстабыка барыгытыгар бигэ туруктаах олоҕу, кытаанах доруобуйаны ойууларын.